Sana, usuyicinga gqothi mani le nto. Yho, umbethile sana laa mntana umama. Khayeke mani Dani, Yisana, khayeke. ndikrobe ngefestile ndenza ingathi andiboni. Dani. Ndithi ubethela Dani, kwakhe. khawume, khawume. Uyazi izinto wena uyathanda zonke izinto kuwe Hayi, ziyindlala. xolo. Into enza umsindo laa mfana. Ndiyiqonde. Yeyi, Nale ntwana ha-a, likrwala sana. uLiya usezayenza laa nto, ndiyakwazi ke wena. Umqhela Wena, kakubi. Dani. Useza ndikrobile ngefestile. Ukrobele nto Umama uyonqanda. uDolf umama uthi umgqibele kuRambo ubonise ufadam. Dani, khawume. Udlala. Yhu, Umbone Uyazibona kuJackie Chan. izinto ezenzekayo. Ndiyayicaphukela into yokuqhelwa kakubi simbulele. Oh, hayi sana. Ndikhandela into yoba endiqhela kakubi. Yazi laa mfana ekuseni ukudlule apha. Wabheka apha kene-next door. Uyaphinda uyabuya ubuya ngam. Uzothini Ingathi apha? undiphuphile. Uzothini? Undiqhela kakubi. Iqele Undiqhela phi yonke kakubi le- laa nto. iqele phi yonke le- Yile bhotile kaloku yale branti katata wenu. Ingakhange iphume. Wa uyabetha. Yiyo. Mama. Yho, khumbuza ukubetha utata ekrexezile. Hayi, man. Yhu, Dani, hayi, man, hayi. Into wena uyathanda uzenza indlalo Dani. Ayibamuye. Uyathanda izenza indlalo izinto. Because iyandiqhela ngoku mna funeke nabe ndilwatyuze ezitratweni. Ji. Yes sis. Yemama kuyo yonke le nto kungenxa yale ntwana. Hayi hayi khawuyeke Uyabona ubheki. liyabona nqaba. But mama, honestly Since kwabakho speaking- wena apha nje apha. Hayi. Like ziyenzeka into ezizimanga apha endlini. Hu, wena kodini ungurhaqayo wena, ungurhaqayo sisichitho. Khawume wena hey yeka ubheki wena. Imama le ntwana since iyafika apha sinqwakunqwaku le ntwana sazilile nxa le ntwana mama. Hayi, Ebra ndenze andizazi, nto sana. bindilele mna apha ndivuswa nini uba kusithiwa kuyaliwa? Kuliwa ngenxa yakho usagqibela nini ukulwa apha endlini asilwi thina. Mama khame ndithethe nale ntwana mama khame susuyisitala le ntwana theni uyithethelela le ntwana. Khame Dani, khame Hey, Dani. hey, efondini Yima, sisi yima, sisi mntasi. siphila kabuhlungu nguliya Yima, bona nqaba yima. osingamaziyo noba ngowaphi. Yima, yima mntase. Fondini koko kwafika wena Ayeke bantwana. ungurhaqayo uzipilisi ze-high blood. Dani, Yho, Dani, le ntwana, they hayi, very mama. up my nerves. Yho, hayi, Usebenza suka. apha engqondweni. Yes, yes. Apha apha khawume. Yho, le ntwana- Ubheki wenze ntoni? Ubheki bengekho kule nto. Iyeza le ntwana kandibona yona inyongo yaphuma yaphuma inyongo Hayi nosikugaphe rha. Yar Ebra ndenze ntoni? kodini kuliwa ngawe apha Kuliwa yonke le kanjani? wiliwili ize ngawe fondini waye ungapakisa iimpahla zakho ugoduka apha ekhaya nafondini Dani, khawuyeke pheza ngoku. Elona demon Because apha nguwe. ayizophela le nto. Ibra kumandi uhlala emzini Khawuyeke, wabantu mnandi khawuyeke mama ngoku. waye ningazokhela ityotyombe ibobozi phana ihlale nobabini nale Hayi noba ntwana kunangqondo, ingqondo Hayi, yakho suka. ayinayo ingqondo. Kube ithethelela le ntwana. Ubheki akenzanga nix kule nto. Ngulaa mfana oze apha ozenza imfishini. Uzofuna abantu. Ebezilelela ubheki. Ezofuna abantu. Akazange uzofuna ugqale kum laa mfana straight. Hayi ntombazana, kutheni ngoku kunini ngoko ndikufowunela, kunini ndikufowunela? Hayi, Uphoswe yinto ebisenzeka phaa kwaMary. Yhu, kaloku ifowuni mna mntu osekhaya ihlala ibeka isayileni. Akabethwanga uMary. Hayi bo. Akabethwanga uMary ngamadoda ayi-10. Hayi, so. Umnye yena uyabaslayisa, uyabaslayisa. He, ndithi iipeyinti zakhe bezingaphandle, Hayi, iibhoti. uyadlala. Umzalwane wonke omdala, Nkosi usisi. yami. Umntu abantwana ababini. Hayi mani, wenza njani? He. Wenza njani? Hayi sisi. Hayi mani, ibuhlungu le nto. Awuyibona ibalisayo. yinto wena. UMary wonke? Yeah. Asixoze kaloku uMary. Kaloku Kacinci. xa ndisiva ingathi uMary ukhona bekhe wanaye phaa kwabafana. Yeah. Ngoku yayiloo nto xa kuyaselwa bebonke ke ngoku. Kwavela ke ngoku into yokuba omnye utyela omnye, nomnye caba omnye sisidala sakhe. Ethandaza kangaka Thixo. Ahle umoya ongcwele. Hayi Nkosi yam. Ndiyakuxelela ngalaa ntombazana mna. Ndithi kuwe hayi ke kwaphuma kwathi gqi intombi yakhe. Yafika seyilahla iibhegi zakhe phantsi wathi hayi ubetha umama, kubetha umama. Heyi, hayi yanintsi. Kwafika nalaa nyani, laa nto isileyo, laa nto ingelambeko, nguDanono. Ngubani laa nto? uDano. Wafika Hayi, naye mama uBhini. eyakhe ephethe ibhozo lingaka. Elingaka lona ibhozo. Heyi, mamela sisi, mamela ubothi yeba uvanga. Wafika uDani, walikhupha ibhozo lingaka, wabatsho, waslayisa, uncitha unyoko. Hayi, mani, uzonyusa iswekile yam. Hey, Inkulu le nto. Andinqandanga. Andinqandanga, bunondibona ndigruzuke nedolo eli. Jo, ndijonge. Oh, Ndijonge. Nkosi yam. Jonga idolo lam. Ndinqandile. Ndinqande, ndanqanda. Ndathi yintoni Thixo wam? Sidlala le Ndathi singaka. yini bawo? Yinto embi kangaka endlini yekameri. Oh, Nkosi yam, Kutheni lo sisi emdala? Oh, Jesus. Hey. Hallelujah. Ilizwi lenkosi. Oh. Sister P. Sister Joy. Oh Jesus. Hallelujah. Oh siyabulela ukubona tatam. Ndafika ndithethe ngegama lenkosi. Oh Jesus. Yabonakala uThixo uyaphila Oh moya ongcwele. phakathi kwethu bodade. Oh Nkosi yam. Haleluya tata. Indlela esihambayo kunyanzelekile. Oh Thixo. Ilizwi lenkosi sithethe ngalo bazalwane bam. Injalo. Nani bodade. Ndayithanda ke le nto ndiyenzayo. Ndayithanda. Mama uTshayi, ndayithanda le nto ndiyenzayo. Ndayithanda. Sibonene noThixo. Wahlangulwa. Wahlangulwa Oh, Nkosi yam. umphefumlo. Glory to Jesus. Haleluya. Haleluya tata. Nangoku seyaphakamile. Kunzima. Akho nto imbi. Ikopi zophukile. Hayibo. Nomamela loo nto. Akho nto imbi kwenzeke ntoni tata? Nomamela loo nto. Nomamela loo nto. Uthobe kuligazi kunzima. Hayi hayi hayi. Kodwa akazovuma uThixo indlu kaMary iphalala likhona. Akekho avuma uThixo. Akekho. Kwenzeke ntoni tata kaloku Zoyiva phaa phambili. Okay mfundisi. Ngendandlela abanalo ithuba abanayo Okay mfundisi hayi. Osimo dade. Shaka- Yibambe. Eh. Yibambe. Okay. Yibambe. Sizababeka Ingaphunyuki. emthandazweni mfundisi. Yibambe ingaphunyuki. Kwasimo dade. Okay. Kwasimo Okay. dade. Oh. Lungile mfura. Hayi wanda kafanga. Hayi. Angeke. Afe uMary esisigidligidli sinjeya. Izitena bezingena pha. Sozafe uMary kumbona uMary unjani? Maqinase lowa. Hayi suka uqina pha kuwe. Hayi maqinase lowa. Oh uligwala. Ibifowuni yakho. Udelete eza message zakwazi ndivile wena unolwimi. Oh Nkosi yam bawo. Oh Thixo wam, oh bawo wam. Sazidilitha sho. Okay. Zadilitha dadethu. Le nto uza apha ndifuna ukucima isitovu sihambe siye phaa. Alright. Uyeva? Okay. Ndizophinda ndikuwhatsappele. Okay. Ndikufake ku-disappearing messages ke wena. Unolwimi. Ah Thixo wam. Iimeseji zam sozozibona nangubani na. Awu Nkosi Kodwa yam. ndiyakuthanda sihlobo sam. Oh man, oh glory to Jesus. Okay, my Sawubonana mntasekhaya. Okay, sis. Lungile ke. Okay, mandicime sisitovu. Alright. Uqale kum straight laa mfana. But kaloku mama, Khangabize igama banxila lika- Liya apha. lakho. We understand loo nto, but banxila ngegama Oh, lakho hayi, abantu. hayi. Hayi andimfuni umntu wam yho. Asuba Ndithi simfuni. ndisestresini. Ayikho le nto yenzekayo apha endlini. Mfundisi. Chopha apha mfundisi. Nkosi yam. Haleluya. Mfundisi. Mary, Kuyaphileka kodwa mfundisi. uThixo usigcinile. Lithi manjikele. Mfundisi. Lithi manjikele Mary. Ezinye izinto ezenzekayo ebomini zivele zingafani nabanye abantu. Unjalo. Yiloo nto. Yiloo nto Mary. Lithi manjikele. Mfundisi ufike ndimaphikwana apha. Ngumqwe, ngumqwe, ngumqwe. Hey, andiyazi idimoni elifike apha namhlanje ekuseni lathukisa, wathukisa lo mfana, wathukisa ndamyeka, ndambonisha. Wahlaba. Ndikuxelela mna tata umfundisi, ubona nje ndithe sa nditheni ndihleli kule ndawo nabantwana bam. Ubuyile lo mfana. Ubuya uphinda uzothukisa. Andifuni uxoka mntana enkosi khani kwazi uzibamba. Ndiphume apha. Hayi ndamhamba. Hayi ndambhitsha. Oh my. Ndixelela uba ngaba mna ngoku ndiyolwatyuza phaa phandle Marasha. ngenxa yabafana basileyo. Ingxaki Mary kanye kanye yintoni? Sisigezo sale nto kubaby uzilelele ke phaa kule trip akekho kuyo yonke le kodwa uyamfaka uyamgqwala. Ngena mpukane ngena. Aba bantu baziwa ngulo bhuti. And yonke le commotion ke ngoku yenzeka kuba Tana. basazi lo bhuti. Basazi utata lo. Oko apha endlini kwafika yena kwenzeka imess. Mama, I'm not being Sibulela sikose university apha Yimana sisiqala Mary, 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 Mary. Mfundisi I'm wam, not being negative. mfundisi wam, xa nithandaza apha ecaweni anikwazi idimoni ulibamba ngesixhanti nilikhuphe nilithi Hayi Dani. nali idimoni ulithi nqa kumfundisi Dani. umntu nalo Dani. wamnaleza namagogo akho. Dani. Kaloku ngumntu Hayi, wamadimoni umfundisi. Mamelani Dani. Asobe iphinde iphinde Mamelani. endlini. Kweli khaya sasilapha. Kulidabi kunzima. Njani? Sizothandazela imeko ye refresh. Silapha. Ukulwa. Akuzokwazi ukusombulula le ngxaki nikuyo. Ukucakelana nokungathandani akuzokwazi dali ukusombulula le ngxaki nikuyo. Ukungqotha utata wekhaya akusombululi le ngxaki nikuyo. Ukuba ngaba niyamgxotha utata dani, uhamba nentliziyo kamama. Njalo tata. Liphela ikhaya. Yonke ke le nto bantwana bam ifuna umthandazo nokuhlala emthandazweni. Singaxabani sodwa. Intliziyo kamama yintliziyo katata. Intliziyo katata yintliziyo kamama mntana wam. Ukuhamba kwakhe kukuhamba komama, ukuhamba komama kukuhamba kotata. Nithini ke nina bantwana bam? Asilwi tata umfundisi. Mfundisi wam, irayithi le nto uyithethayo, uthi intliziyo kamama le yintliziyo katata. Injalo. Ewe. Eyona ntanga yakho nantsi. Le nto ifuna umthandazo bantwana bam. Tata, ewe, idinga umthandazo. But all we're saying is that yonke le nto ayisobe iphinde iphele sekhona loo bhuti apha endlini. Yho, Because kanti. kaloku ezi tshomi, iitshomi zakhe asoze zingafuni ukuza apha endlini. Kaloku And ke ngoku umama asoze aphinde ayeke ukulwa amadabi because kaloku itshomi yakhe Mntanam, mntanam, Khanimeni mntanam, simbulele. mntanam. Into yabantu abadala ayingenwa ngabantwana. Ewe tata. Iza, iza, iza. Uswelekile, Mary. Uswelekile. Akasoze. Akacingi. Khame, khame. Uyathandaza. Uyathandaza, uthandazela ntoni? Uthandazela ntoni uMary bethwe ngezitena ezinkulu nje? Oh Nkosi yam, ngendeske ndathi kabantwana Khawume, khawume. bafake ipolisi. Sisi, ndinomgalelo ke mna ke naleya intombazana am. Akazokwazi ukusweleka. Akakwazi usweleke nemali yam. Akakwazi Kaloku usweleka. nontombi kuthiwa umntu umka nawo amacala wakhe. Hayi sisi. Oh, isaqaqamba intliziyo yam uMary. Thixo kaAbraham. Nogayoyo. Incwadi kaJeremiya 29. Nkosi yam. Ivesi kumkani iku-11. Wathi uyazazi wena ingcinga ozicingayo ngathi. Nkosi yam. Ayizizo ezobubi. Luthando luxolo balisolungileyo. Amen. Unjalo ke wena Thixo kaAbraham, Thixo kaYakobi. Yeah, Nkosi. Silapha kumkani kunyaka odlulileyo. Sizaqanda idimoni le-refresh kumkani. Kuyabonakala malusolungileyo itsheyina ledimoni liyaqhuba kweli khaya. Ngenelala ke mdali wezulu nomhlaba uzise umoya wakho. Amen. Qinise uthando phakathi kwabantwana balapha malusolungileyo. Uqinise uthando phakathi komama notata mdali wezulu nomhlaba. Nqanda kumkani idimoni labantwana bangena izinto zabantu abadala malusolungileyo. Nqanda, nqanda, nqanda. Thixo kaAbraham mdali wezulu nomhlaba. Nogayoyo. Thetha nawe ke mkumkani, ndiyacela malusolungileyo ube nabo mdali wezulu nomhlaba. Ubaphe uthando, ubaphe uxolo, ubaphe kumkani ukumanyana. Amen. Cela kuwe ke mdali wezulu nomhlaba ngalosifelayo inkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Amen, tata. Kuzonuka abantwana. Nkosi tata umfundisi. Amen. Amulele. Tata umfundisi. Oh, kulungile tata. Andizohlala. Andizohlala. Hayi mandikhuphe tata. AwukaThixo umsebenzi ndigqibile. AwukaThixo umsebenzi ndigqibile. Nkosi yam. Siyabonga. Nkosi yam, Nkosi. Sawubuya mfundisi na next Hayi, week. suka. Enye fight. Nangomso. Oh. No rest shame. Hayi nayenza ivarlos nina apha endlini. Ule yabona nqaba. Ezi shomi zakho yeke uza nazo apha endlini. Mazingazi apha endlini. Mazingazi apha endlini. Buso ngathi irhenqe. Because ngoku le ndlu niyenza into esingayaziyo, into engenasidima. Sithini singene? Singene. Ewe kaloku kofuneka singene nontombi. Hayi. Hey, Mary. Yho, tata umfundisi. Hey. Oh. Siyabulela. Angeze ziwe iindonga zeJeriko. Molweni tata. Molweni, molweni, molweni Sister B. Nawu, Sister Hayi ntombi. Ihambele ngantoni? Hayi, bendithemba baze. Bendithemba baze. Uzoncedisa le nto yalo mthandazo. Eli dimoni. Hayi, hayi bodade. Hayi bodade. Njengomfundisi enimaziyo. Okay. Thandaza mna. Yi, idimoni le. Idimoni le. Ndikuthembile. Amen, mfundisi. Chazela. Urayithi kodwa sisimary? Hayi, urayithi sisi. Qabaqaba. Oh, ubonakala urayithi. Hayi, ndirayithi. Awu Mary. Awu Mary. Sambe Mary. Enkosi mbekhunani. Okay. Uyabaniziwe. Sister sobonana ecaweni. Okay, utata. Kulungile tata. Okay. Kuhle tata. Ndiyabulela mama. Hayi sawunqindwa. Hayi bo, kutheni ngena into enganangongoma nje? Hayi sawunqindwa sana. Kodwa wena ulixoki buthe Bendithe delete ezaa message ngoba uzohambisa ulwimi olurongo. Heyi, Ndiyakwazi. oyithethile kodwa ndiyiboni kumele. Kaloku ndifowunelwe nam. Ndifowunelwe kwathiwa uMary by 10 uyabaslayisa eyi-1. Ufundiva. Hayi kaloku eli hlobo wena uyithi mamela uzohambisa uxoki Hey, kuba mntana ifowuni yakho enkosi. kuba ifowuni yakho masihambe silandele siye phaa. Asasinqande Mary sana. Hayi kuye kwathiwa kaloku ubana bekukho iimali ezingaka bendizawuthini mna? Bendizawuthini mna?